Hello, welcome back to my YouTube channel. Video ako nanglitum aphan nangkevanpi thulo. Anpar abangke pini abangke nanglitum aphan special lo, nangtum aphan nangpaklangji abangke hedi, pini abangke special vek nanglitum ketheklong pada ekdom. Nangning ekdom belek idon atum video abang skip ri non, anpar abang pu nanglangdun thornon. Anke nangtum chinipo theklongpo. September 17 arni, Sunday arni. Anpar abangke patuve si pini ekta abang ne ongdung pini kam klem damlo he. Sitame laso kopi akam si klem dam ma, mane kopisi keklem ma, kopisi kedam ma labang than pen nanglitum aphan, kopilo mane patuve ke, latum patuve jopang thang keklem dam ke lake ok kebhiti dam halang roi. Anpar abangke lake dovai a-ok ta kalilo, anpar abangke mane hedi local a-ok lo lake, langroi ok ekdom. Bangtum kemung tho ajat tho lahai kecho, pini hedi laso a-ok lo, lasi nanglitum aphan nangpaklang laso a-ok. Ke don atum jo lang ok. Ong soli. Dasa kethek ong lang. Hala talo. Don atum hai lo. Hai ta kethe sai deo. Ta ka sudel ban. Kethe do do yo lai nu theng lo de don atum. Dak abang ok langno del de ho don atum lake. Abang pu ok langno pe halai nu plang to ho. Babuni. Anpar ke yo tengra. Dak ke ok langno sob dak ke chepangrum elo. Okay, okay, jo lai besaring ok lo don atum. Uff, thik. Hai, ok. Don atum, patuve kelong pulo la-an. Okay, oh. Lata yo. Full, ako lata full. Lata full lang ya. Ko-ansi cholang ma. Dovek lo, bang patuve kebhiti chepaduk pen, par abang kelong pulo. Ha? La ho, la besaring ok lo. Besaring ok. Besaring ok ke labang ke hai. Nutheng ta dolo, don atum nutheng, nutun ladak available lo, don atum pini ke nanglitum aphan nangpaklang. Anpar abang nanglitum ta, nanglitum jongsi ako choingtung duk pulote ako mane hedi choingtung duk pulote nelitum arong vangnon anke dak churi rap pen nang anpar ke cholong pu nanglitum ta kemung to ajat ta ho, an simi cholongpo. Okay. Ko lagi nu so na ne yo. Laro pidong lon an besaring ok kethe do mo. Dolo ko abang e. Li di ni ke laro pidong besaring ok do cholong li ma di. Dolo abang besaring angten bala. Okay guys, a-ok abang ke hedi dovek di, nangtum ta mo pen theklonglo, nangpaklanglo. Ko non ako aphi nangpaklang thulo he jo. Jo, anke ong mati dio. Komatsi cholang mati. Wow. Pen abang nanglitum ta vang tame de. Vang tame anke nangchuri tame anke. Ladak ke free lo, churi longlo nanglitum aning hanglo nanglitum. Jongsi choingtung duk pulote vangnon anke nanglitum cholongpo. Okay guys, nanglitum aphan a-ok ta nangpaklang elo, anpar abang ke nanglitum next vlogs ne me nanglitum kelang thulongji aphan nang subscribe dunnon, bell icon ta nang bell dunnon, like, comment lahai nangpinon don atum. Lake mane che-support angthek lo don atum. Chersubet, pini video si me nanglitum aphan nangvanpilo. Pini vlogs abang la-ansi kangtonlo don atum. Bye bye.